א פרייליכן שושן פורים טייערע חברים ידידי השיעור. מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף צדיק ד עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. מיר ווייסן אז די וועלט איז רונדיג. קלאר מענטשן וואוינען פון אויבן, מענטשן וואוינען פון אונטן, און די וועלט דרייט זיך יעדן טאג. דאס איז קלאר ביי אונז. פון די גמרא וואס מען גייט יעצט לערנען איז לכאורה משמע אז די גמרא האט פארשטאנען אז די וועלט איז געווען א פלאכע וועלט. העכער דעם איז דא א כיפת השמים, כאילו א קאפל וואס ליגט איבער דעם, דאס איז דעם הימל. שפעטער האט מען די זון וואס יעדן טאג פארט זי אדורך די וועלט. ס'קומט אריין פון מזרח, פארט אדורך במשך דעם טאג ביז ס'קומט אן צו מערב, שפעטער ביינאכט גייט זי אונטער, שפעטער גייט זי אדורך דורכן נאכט ווען אונז שלאפן מיר גייט זי אדורך די גאנצע וועלט אבער פון אינדרויסן כאילו, פארדעם איז טונקל ביי אונז, און אינדערפרי קומט זי צוריק אריין אין אונזער וועלט און הייבט אן צוריק צו באלייכטן די וועלט. און ווי די גמרא האט עס פארגעשטעלט איז געווען אזא סארט זאך, כאילו עס איז דא א פענסטער וואס דארטן גייט די זון אריין ביי די שקיעה, און די זון הייבט אן אראפצוגיין, שפעטער איינמאל זי איז אינגאנצן אונטן, דורכן נאכט גייט זי צוריק ארויף, העכער אונזערע וועלט, העכער דעם הימל, זי פארט צוריק אויפן אנדערע זייט, אינדערפרי ביים עלות קומט זי צוריק אריין דורך יענעם פענסטער, קומט אריין אין אונזערע וועלט צוריק אריין, יעצט איינמאל ס'ווערט נץ איז די זון ממש אנגעקומען, איז עס שוין ווערט זי שוין ליכטיג, און דורכן טאג פארט זי יעצט פון מזרח צו מערב אריבער און אזוי האבן אונז ליכטיגקייט אויף דער וועלט. לכאורה דארף מען דא פארשטיין, האבן זיי פשוט געמאכט א טעות? האבן זיי נישט געוואוסט? האבן זיי טאקע געמיינט די וועלט איז פלאך? סאו ס'דא ראשונים וואס זיי לערנען יא, חכמים האבן נישט געוואוסט, ס'האט זיי געפעלט די אינפארמעישן וואס אונז האבן היינט, היינט מיט די טעקנאלעדזשי, צו ווי די לעצטע פאר הונדערט יאר וואס מ'האט שוין געקענט קלאר זען אז די וועלט איז רונדיג, די זאכן האט זיי געפעלט, פארדעם האבן זיי געזאגט, די וועלט איז א פלאכע וועלט. אבער פארשטייט זיך, אסאך ראשונים קריגן זיך אויף דעם און זיי האבן געזאגט ניין, חכמים זאלן נישט וויסן, ווי מען זעט זיי האבן געוואוסט קעלענדערס יארן ווייטער, זיי האבן געקענט מאכן זמנים, זיי האבן אלעס געוואוסט, איז דאס א זאך וואס זיי האבן נישט געקענט, און שפעציעל דער מהר"ל, וואס ער ברענגט עס ארויס אז ס'קען נישט זיין אזא זאך. נאר גייט ער מיט א מהלך און ער זאגט אז די סארט זאכן, אסטראנאמי איז געווען א זאך וואס מ'האט נישט איבערגעגעבן דווקא פון תלמיד צו תלמיד, ס'איז נישט געווען א זאך וואס זיי האבן געהאלטן פאר נייטיג אז יעדער איינער זאל דאס וויסן, סאו ס'איז געווען יחידים וואס זיי האבן געקענט, וואס זיי האבן טאקע געוואוסט אלעס, אבער די המון עם, די רוב אידן דארטן זיי האבן נישט געוואוסט די אלע זאכן. איז פאר דעם ווען מ'האט יא געדארפט רעדן דערפון, האט מען עס געשריבן אזוי בדרך רמיזה, כאילו זאכן וואס אונז קען מען נישט פארשטיין, און ווען מ'קוקט עס אן קוקט עס אויס, זיי האבן יא געוואוסט, זיי האבן נישט געוואוסט, אבער באמת'ן אריין אוודאי זאגט דער מהר"ל האבן זיי אלעס געוואוסט, נאר וואס זיי האבן גערעדט אזוי בדרך רמיזה, ווייל דאס איז נישט געווען א זאך וואס מ'האט געוואלט רעדן פון דעם אפענערהייט. מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא דף צדיק ד' עמוד א' ביי די צוויי פינטלעך. אמר רבא, זאגט רבא, שיתא אלפי פרסי הוי עלמא, 6000 פרסה איז די גאנצע וועלט, דאס הייסט, די זון, ווען די זון קומט אריין און זי גייט שיינען יעצט פון מזרח אריבער ביז צו מערב, דארט איז, צו די דיסטענס וואס די זון פארט איז 6000 פרסה, דאס הייסט צו זאגן פונעם נץ ביז צו די שקיעה, וואס דאס איז באמת די צייט וואס די זון איז אינגאנצן אויף אונזער וועלט, דארט איז 6000 פרסה, די טרעוול דיסטענס וואס די זון טוט איז 6000 פרסה יעדן טאג. און אונז איבערגערעכנט קומט עס אויס לפי חזון איש שיעור איז עס בערך 27 טויזנט קילאמעטערס, און לפי רבי חיים נאה שיעור איז עס בערך 23 טויזנט קילאמעטערס. איז דאס די דיסטענס וויפיל די זון טרעוולט יעדן טאג. און לייגט ער צו, וסומכא דרקיעא, אלפא פרסה, די פענסטער, כאילו דארטן וואו די זון גייט צוריק ארויף העכער אונזערע כיפת השמים, די דיסטענס וואס ס'דארף ארויפפארן, דאס איז טויזנט פרסה. און ער זאגט אזוי, חדא גמרא, וחדא סברא, איינס איז געווען א זאך וואס ער האט געלערנט, די 6000 פרסה וואס די זון פארט, דאס איז געווען א זאך וואס ער האט שוין געלערנט פון זיינע רעבעס, אבער וחדא סברא, דאס אז די הויכקייט ווען די זון גייט צוריק ארויף אז דאס איז טויזנט פרסה, דאס האט ער געמאכט א אייגענע סברה. און די גמרא איז יעצט מסביר ווי קומט ער צו צו די טויזנט פרסה. ער זאגט אזוי, סבר לה כי הא דאמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן. ער האט געהאלטן, אזוי ווי מען האט פריער דערמאנט, רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, וואס ער האט געזאגט אזוי, כמה מהלך אדם בינוני ביום, אז דו זאגסט פאר א מענטש אינדערפרי, ס'קומט ארויף דעם עלות, פון יעצט און ווייטער דו הייב אן צו גיין, לאמיר זען ווי ווייט דו וועסט קומען אויף א גאנצן טאג, ביז ס'ווערט צאת הכוכבים, ביז ס'ווערט טונקל, לאמיר זען ביז ווי דו קומסט אן. האט ער געזאגט בשם רבי יוחנן, י' פרסאות, א מענטש קען גיין צען פרסאות, וואס דאס איז פערציג מילין. און ער מאכט א חשבון. וואס דאס צוטיילט, איך נעם די פערצן מילין, ווי אזוי צוטייל איך די פערציג מילין, און ער זאגט אזוי, י' פרסאות איז וואס דו קענסט גיין א גאנצן טאג, אבער יעצט וועל איך דיר מסביר זיין ווי אזוי איך צוטייל דאס, און איך זאג דיר אזוי, מעלות השחר ועד הנץ החמה ה' מילין, פון אינדערפרי פונעם עלות ביז צום נץ קענסטו גיין פינף מילין. משקיעת החמה עד צאת הכוכבים, סוף טאג ווייטער, איינמאל די זון הייבט שוין אראפצוגיין, ביז ממש ס'איז טונקל, חמשה מילין, קענסטו גיין נאכאמאל חמשה מילין. קומט דאך אויס, פון די פערציג האב איך שוין גענוצט צען. קומט דאך אויס יעצט, וויפיל קען איך גיין דורכן גאנצן טאג? וויפיל קען איך גיין פונעם נץ ביז צו די שקיעה? קומט אויס דרייסיג. דאס הייסט פינף, דרייסיג, און נאכאמאל פינף. דאס איז ווי אזוי א מענטש קען גיין א גאנצן טאג. קומט דאך אויס, די פינף מילין, קעגנאיבער וואס איך קען גיין א גאנצן טאג, איז וויפיל? לכאורה איין זעקסטל. דאס הייסט, אינדערפרי קען איך גיין, פונעם עלות ביז צום נץ קען איך גיין פינף מילין, אבער פונעם נץ ביז צו די שקיעה קען איך גיין דרייסיג. פינף פון דרייסיג איז א זעקסטל. קומט אויס אז די פינף וואס איך קען גיין אינדערפרי איז באמת א זעקסטל פון וואס איך קען גיין דורכן גאנצן טאג פון דעם נץ ביז צו די שקיעה. אויב אזוי קומט אויס נמצא עוביו של רקיע אחד מששה ביום, קומט דאך אויס אז אונז ווייסן מיר אז די זון פארט 6000 פרסאות דורכן טאג, און מ'האט געזאגט די צייט פון פונעם עלות ביז צום נץ איז איין זעקסטל דערפון, אויב אזוי וואס איז איין זעקסטל פון 6000? איז טויזנט. קומט דאך אויס, מאכט א חשבון, ווייס איך יעצט אז די צייט ווען די זון פארט כאילו אדער ארויף העכער די כיפת השמים, אדער פארקערט עס קומט צוריק אראפ און עס קומט אריין אין אונזער וועלט, דאס געשעט דאך פונעם עלות ביז צו נץ, אדער פארקערט ביים סוף טאג פון די שקיעה ביז צו לילה, איז דאס האט מען געזאגט איז א זעקסטל פונעם טאג, דורכן טאג פארט די זון 6000, אויב אזוי יענע שעה, אדער לאמיר זאגן פונעם עלות ביז צום נץ, איז עס איין זעקסטל, קומט אויס טויזנט פרסה. פרעגט די גמרא א קשיא, מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא, רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, עוביו של רקיע אחד מעשרה ביום, ער זאגט די חשבון וואס דו מאכסט איז נישט ריכטיג, די עוביו פונעם רקיע, די ברייטקייט וואס די זון דארף אריינקומען אדער ארויסגיין, איז א צענטל ווי וואס די זון פארט א גאנצן טאג. און ער מאכט דעם חשבון אזוי. תדע זאלסטו וויסן אזוי, פון ווי ווייס איך דאס? מאכט ער דעם חשבון אזוי. כמה מהלך אדם בינוני ביום, וויפיל קען א מענטש, א דורכשניטליכער מענטש, דו זאגסט אים גיי ארויס אינדערפרי, לאז דיך ארויס אויפן וועג, לאמיר זען ווי ווייט דו קענסט גיין. איז תדע כמה מהלך אדם בינוני ביום, עשר פרסאות, אזוי האבן שוין פריער דערמאנט, א מענטש קען גיין עשר פרסאות, צען פרסאות קען ער גיין דורכן טאג. יעצט לאמיר מאכן דעם חשבון, ווי אזוי צוטייל איך דאס? זאג איך דיר אזוי, מעלות השחר עד הנץ החמה ארבעה מילין. פונעם עלות ביז צום נץ קענסטו גיין פיר מילין. משקיעת החמה ועד צאת הכוכבים, ארבעת מילין. ווייטער סוף טאג, פונעם שקיעה ביז צום צאת, ביז ס'איז ממש טונקל אינדרויסן, קען איך גיין פיר מילין. אויב אזוי קומט דאך אויס, וויפיל קען איך גיין דורכן טאג? אז איך ווייס איך קען גיין צען פרסאות, וואס דאס איז פערציג מילין, און דו זאגסט מיר אנהייב טאג גיי איך פיר, סוף טאג גיי איך אויך פיר, איז דורכן טאג אינמיטן וויפיל קען איך גיין? לכאורה 32, האב איך פיר, 32, און נאכמאל פיר ביים סוף. קומט דאך אויס, די פיר, די פיר פרסאות וואס איך קען גיין לאמיר זאגן פון אינדערפרי ביז צום נץ, אקעגן דעם גאנצן טאג, איז דאס איין צענטל, פיר פון פערציג איז א צענטל. איז אויב אזוי קומט דאך אויס נמצא עוביו של רקיע אחד מעשרה ביום, קומט דאך אויס אז ס'איז איין צענטל וואס די צייט פונעם עלות ביז צום נץ קען איך גיין א צענטל פון וואס איך קען גיין א גאנצן טאג. איז פרעגט ער אזוי, וואס קומסטו מיר פריער זאגן א גאנצע דרשה? די מהלך אדם איז דארטן האט מען געזאגט פינף, שפעטער דרייסיג און שפעטער פינף, קומט דאך אויס לפי דיך אז א זעקסטל פונעם טאג איז פונעם עלות ביז צום נץ. ניין, רבי יהודה האט נישט געזאגט אזוי, רבי יהודה האט געזאגט אז די גאנצע זאך איז א צענטל. און דו ביסט גערעכט באמת אז רבי יהודה נוצט אביסל אנדערע חשבונות, ווייל פריער האט מען נאר גערעכנט, מ'האט גערעכנט אזוי, פון אינדערפרי, פונעם עלות ביז צום נץ, אקעגן וואס מ'קען גיין פונעם נץ ביז צום שקיעה, הייסט האסט נישט גענוצט דעם גאנצן טאג. איז ווייסט וואס לאמיר מאכן דעם זעלבן חשבון יעצט אויכעט. לאמיר זאגן מ'האט פיר אינדערפרי, און דו האסט 32 בייטאג, פיר פון 32 איז א אכטל, אבער ווייט נישט קיין זעקסטל וואס מ'האט פריער געהאט. איז בקיצור פרעגט די גמרא, פריער האסטו מיר געזאגט זאלסטו וויסן דעם חשבון איז פינף דרייסיג מיט פינף, וואס דאס קומט אויס א זעקס א אכט א זעקסטל, און דא ברענג איך דיר יעצט זאג איך זאלסט וויסן ניין, ס'איז פיר צוויי און דרייסיג און נאכאמאל פיר, וואס דאס איז א אכטל, לכאורה ער איז דאך א תנא רבי יהודה, און דו ביסט פשוט א אמורא, איז לכאורה דו רבא ביסט אפגעפרעגט, אויף דעם זאגט די גמרא, תיובתא דרבא, דאס וואס רבא ביסט קומען פריער זאגן אז ס'איז טויזנט מיל וואס די זון פארט אריין אדער ארויס, וואס דאס איז א זעקסטל, לכאורה דאס שטימט נישט, פאר דעם פרעגט די גמרא תיובתא דרבא, ערשטנס לכאורה רבא איז אפגעפרעגט. נאך א זאך וויל איך דיר זאגן, תיובתא דעולא, עולא איז אויכעט אפגעפרעגט, עולא איז דאך געווען דער וואס האט מחדש געווען אז די גאנצע זאך וואס איך קען ברענגען קרבן פסח, ווען הייס איך בדרך רחוקה? פופצן אמות. פון ווי האט ער געברענגט די פופצן אמות? אזוי מ'האט פריער דערמאנט בשם רבי יוחנן. דאס הייסט עולא האט דאך אויך געהאלטן דערפון. און ווייטער זעה איך, לכאורה אז דאס שטימט נישט. אויף דעם זאגט מען ביסט גערעכט, תיובתא איז טאקע אפגעפרעגט. פרעגט די גמרא נאך מער, לימא תיהוי תיובתא דרבי יוחנן, אפשר רבי יוחנן אליין איז אפגעפרעגט? רבי יוחנן וואס ער האט געזאגט צען פרסאות, און שפעטער האט ער געזאגט פינף, דרייסיג מיט נאכמאל פינף, לכאורה שטימט עס ווייטער נישט מיטן תנא רבי יהודה, איז לכאורה רבי יוחנן אליינס איז אויך אפגעפרעגט. אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר לך, אויף דעם קען רבי יוחנן ענטפערן ניין, אנא ביממא הוא דאמרי, איך רבי יוחנן, איך האב נישט געזאגט די גאנצע מימרא, מיך האט מען נאר געפרעגט, כמה מהלך אדם ביום, וויפיל קען א מענטש גיין ביי טאג, האב איך געזאגט, צען פרסאות, יעצט דעם חשבון צו מען קען גיין פינף דרייסיג אדער פינף, אדער פיר צוויי און דרייסיג פיר, איך האב בכלל נישט גערעדט פון דעם, דעם חשבון דארפסטו אליינס מאכן, איך ווייס נישט ווי אזוי מען צעטיילט דאס. נאר ווער האט יא געוואוסט? ורבנן הוא דקא טעו, די רבנן וואס זיי האבן דאס איינגעלערנט און געזאגט ס'איז פינף, דרייסיג און נאכמאל פינף, זיי זענען די וואס האבן געמאכט א טעות, דקא חשבן דקדמה וחשיכה, ווייל זיי האבן דא געטראפן א מענטש וואס ער איז געגאנגען פון אינדערפרי ביז צום נץ, האט מען געפרעגט רבי איד ווען ביסטו ארויסגעגאנגען? האט ער געזאגט איך בין ארויסגעגאנגען ממש אינדערפרי, ווי ווייט ביסטו אנגעקומען? פינף, אה, זעסטו דאך פון דא אז מען קען גיין פינף. אבער וואס זיי האבן נישט אריינגענומען אין באטראכט איז, קען זיין דער מענטש איז אביסל ארויסגעגאנגען פארן עלות, ער איז נאך ארויסגעגאנגען ווען ס'איז געווען טונקל אינדרויסן, דאס הייסט די מעזשערמענט וואס זיי האבן גענוצט איז נישט געווען פונקטליך. די זעלבע זאך ביינאכט, זיי האבן געטראפן איינעם געפרעגט, אה, דו ביסט אנגעקומען ביינאכט, פון ווי ווייט קומסטו? ביסט געגאנגען פינף מיל? זאגט ער אים יא. אבער די חשבון איז, זיי האבן נישט געוואוסט אז ווען ער איז פונקטליך ארויסגעגאנגען, און ווען ער איז פונקטליך אנגעקומען. איז ווייטער, רבנן האבן פשוט געמאכט א טעות, אבער רבי יוחנן אליינס, וואס ער האט נאר געזאגט עשרה פרסאות, ער האט דאך נישט אויסגעלערנט ווי אזוי מען דארף צוטיילן די עשרה פרסאות, און אין אמת'ן אריין קען זיין, ער איז מסכים צו רבי יהודה, אז איך דארף עס איינטיילן פיר, צוויי און דרייסיג, און נאכמאל פיר ביים סוף. איז ווייטער אויף רבי יוחנן נישט דא קיין שום קשיא. זאגט די גמרא אקעי אויב אזוי לימא תיהוי תיובתא דרבי חנינא, לכאורה איז דאך יא שווער אויף רבי חנינא, רבי חנינא האט דאך פריער געברענגט די מעשה מיט סדום וואס מ'האט ארויסגעשלעפט לוט פון דארטן, שטייט דארטן אז מ'האט געמאסטן די דיסטענס וואס זיי זענען געגאנגען, און מיר ווייסן ער איז ארויסגעגאנגען ביים עלות, און מיר ווייסן אז מ'ווייסט ווי ער איז אנגעקומען ביים נץ, און מ'האט געזאגט אז דאס איז פינף מיל. לכאורה דאס איז אויכעט פאלש, ווייל דו זעסט דאך דא לפי רבי יהודה אז ניין מ'קען נאר גיין פיר. אויף דעם ענטפערט די גמרא לא. ויצאו שאני, דארטן, ס'איז טאקע געווען פינף מיל. און ווי אזוי האבן זיי עס געקענט מאכן? ווייל ויצאו שאני, דארטן די מלאכים האבן זיי געטריבן, מ'מוז גיין, מ'מוז גיין, דער אייבערשטער דרייט איבער סדום. פארדעם אין אזא פאל ווען מען ממש מען יאגט זיך מען לויפט, אין אזא פאל קען מען טאקע גיין פינף מיל. און פאר דעם איז רבי חנינא געקומען און געזאגט, איך האב אפגעמאסטן, און איך זע זיי זענען געגאנגען טאקע פונעם עלות ביז צום נץ זענען זיי געגאנגען פינף מיל, איז דאס טאקע אמת, און דו ווייסט פארוואס? ווייל דארט האט מען זיך ממש געיאגט, אז דו יאגסט דיך, אין אזא פאל איז דאס טאקע שייך. זאגט די גמרא יעצט, איך גיי דיך אפפרעגן, איז לאמיר דא צוריק קומען צו רבא, רבא האט דא געזאגט א זאך, אז די זון פארט זעקס טויזנט פרסאות דורכן גאנצן טאג, ווי די גמרא וויל יעצט פארשטיין, פשט איז, דאס איז די סייז פון די וועלט, אז איך רעכן די וועלט פון אנהייב ביז צום סוף, אזוי האט מען שוין יעצט דערמאנט, זיי האבן גערעכנט אז די וועלט איז געווען א פלאכע וועלט, קומט אויס אז ס'איז זעקס טויזנט פרסאות ברייט. אויף דעם פרעגט די גמרא, איך האב דריי פארשידענע קשיות וואס פרעגט דאס אפ, וואס דו זאגסט מיר אז ס'איז געווען זעקס פרסאות ברייט די גאנצע וועלט, איך וועל דיך אפפרעגן, און ער זאגט אזוי, תא שמע, מצרים היה ארבע מאות פרסה על ארבע מאות פרסה, די סייז פון מצרים איז געווען פיר הונדערט פרסה אויף פיר הונדערט פרסה. ומצרים אחד משישים בכוש, מצרים איז איין זעכציגסטל פון כוש, און כוש האבן מיר יעצט געהאט אין די מגילה מהודו ועד כוש, דאס הייסט מצרים געווען אסאך קלענער, נאר א זעכציגסטל פון כוש. וכוש אחד משישים בעולם, און די כוש איז נאר איין זעכציגסטל פון די גאנצע וועלט. איז לאמיר מאכן דעם חשבון, אויב ווייס איך אז מצרים איז 400 פרסה, און איך האב 3600 מאל גרעסער וואס די גאנצע וועלט איז, דאס הייסט זעכציג מאל זעכציג איז די וועלט גרעסער, דאס הייסט 3600 מאל גרעסער ווי מצרים, איז אוודאי קום איך אן צו אסאך מער ווי נאר 6000 פרסות. איז קומסטו מיר רבא זאגן אז די ברייטקייט פון די וועלט איז 6000 פרסה, ווען איך פארשטיי די גאנצע וועלט איז 3600 מאל גרעסער ווי מצרים, וואס דאס איז אסאך אסאך מער ווי 6000 פרסאות. פרעגט די גמרא לכאורה וואס דו זאגסט רבא האט נישט קיין הענט און פיס. און ער איז ממשיך, ולעולם ועולם אחד משישים בגן, די גאנצע וועלט איז נאר איין זעכציגסטל פון די גן. וגן אחד משישים בעדן, און די גאנצע גן, דאס איז נישט גן עדן, דאס איז נאר אביסל פאר דעם, דאס איז איין זעכציגסטל פון די פון די עדן. ועדן אחד משישים בגיהנום, און עדן איז נאר א זעכציגסטל פון די גיהנום. נמצא כל העולם כולו ככיסוי קדירה לגיהנום, כאילו ס'זעט אויס די גאנצע וועלט איז נאר א דעקל פאר די גיהנום, אזוי גרויס איז די גיהנום. איז פאר דעם זאגט ער, זעסטו דאך פון דא קלאר אז די וועלט אוודאי געווען אסאך גרעסער ווי 6000 פרסאות, איז וויאזוי קען זיין אמת וואס דו רבא זאגסט מיר, די וועלט איז 6000 פרסאות, וויאזוי קען דאס זיין? אויף דעם ענטפערט די גמרא תיובתא, ביסט גערעכט, איך ווייס נישט, ס'איז טאקע אפפרעגן אויף רבא. תא שמע כ'וועל דיר פרעגן נאך א קשיא. דתנא דבי אליהו, רבי נתן אומר, כל הישוב כולו תחת כוכב אחד יושב, די גאנצע וועלט וואס איז באזעצט ווי מענטשן וואוינען, חוץ די וואסערן, חוץ די מדבריות, די אלע פלעצער וואס מענטשן וואוינען, דאס איז אלעס וועט איז אלעס אונטער איין שטערן. ווי ווייס איך דאס? תדע שהרי אדם נותן עיניו בכוכב אחד, בכוכב אחד, איינער קוקט ארויף אויפן הימל און ער לייגט זיין אויג, איך דער איך וויל נאכגיין דעם שטערן, דאס הייסט ער לייגט ער פיקסירט זיך זיין אויג אויף איין געוויסע שטערן, הולך למזרח, עומד כנגדו, לארבע רוחות העולם, עומד כנגדו, מכלל דכל הישוב כולו תחת כוכב אחד יושב, זעסטו דאך פון דא, ווי דו עסט נאר גיין, עסטו אייביג זען דעם איינעם שטערן. איז לאמיר זאגן, אפילו לאמיר זאגן די גאנצע וועלט איז נאר איין פרסה גרויס, נאר נאר טויזנט פרסאות גרויס, וואס דאס איז אוודאי נישט אמת ווייל אונז זעען מיר קלאר אז ס'איז אסאך גרעסער ווי דאס, אבער לאמיר זאגן, לאמיר זאגן ס'איז נאר צען פרסאות, נאר טויזנט פרסאות איז די גאנצע וועלט, און דו זעסט דאך אז איין כוכב איז דער וואס געבט אכטונג אויפן גאנצן פלאץ, ווייל ווי דו גייסט נאר, קענסטו אים זען. דאס הייסט באמת צו דעקן די גאנצע וועלט וואלט איך געדארפט האבן נאר זעקס שטערן. ווי אונז ווייסן מיר, איז נישט דא קיין צאל בכלל פאר די אלע כוכבים. דאס וואס אונז קען מען זען פון דער וועלט, און נישט אפגערעדט וואס ס'איז דא למעשה וואס אונז קען מען אפילו נישט זען. איז אויב ווילסטו מיר זאגן אז איין שטערן האט אונטער זיך טויזנט פרסאות, איז מיט דעם שטערן וואס אונז האבן, וואס אונז האבן טויזנטער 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 אדער מיליאנען אפילו פון שטערן, איז אוודאי מוז דאך זיין אז די גאנצע וועלט איז אסאך גרעסער ווי דאס. איז ווייטער פרעג איך דיר רבא, קומסטו מיר זאגן די גאנצע וועלט איז 6000 פרסאות? קען דאך נישט זיין. לפי די אמאונט פון כוכבים וואס אונז האבן, און אונז ווייסן יעדע כוכב איז כאטשיג פאר טויזנט פאר טויזנט פרסאות, קען דאך נישט זיין אז די גאנצע וועלט זאל נאר זיין 6000 פרסאות. פאר דעם זאגט די גמרא תיובתא ביסטו גערעכט, האסט אפגעפרעגט רבא. ברענגט ער נאך א משנה, תא שמע אונז האבן געלערנט, עגלה בצפון ועקרב בדרום, די מזל פון עגלה איז בצפון, און די מזל פון עקרב איז בדרום. דאס הייסט ווען מען נעמט געוויסע שטערן און מען לייגט זיי צוזאמען, באקומט מען א בילד אזוי ווי עקרב, אדער אזוי ווי א עגלה. ער זאגט אזוי, וכל הישוב כולו אינו אלא בין עגלה לעקרב, די גאנצע סיוויליזעישן ווי אונז וואוינען מיר, איז אייביג צווישן איין זייט איז עקרב און איינער איז עגלה. וכל הישוב כולו אינו הוה אלא שעה אחת ביום, שאין חמה נכנסת לישוב אלא שעה אחת ביום. די זון וואס אונז זעהן מיר, לכאורה באדינט אונז נאר איין שעה פונעם טאג. פארוואס? תדע שבחמש חמה במזרח ובשבע חמה במערב. דו זעהסט דאך קלאר אז די זון פארט, אינדערפרי אויפן פיפטע שעה איז עס נאך במזרח, שפעטער גייסטו קוקן בשבע נאכמיטאג זעהסטו שוין אריבערגעגאנגען צו די מערב זייט. חצי שש וחצי שבע, אבער איז אינצווישן נאכמיטאג, האלב צוועלף ביז האלב איינס, חמה עומדת בראש כל אדם. דווקא ווען איז די זון ממש נאר פאר אונז דא? דאס איז נאר די צייטן נאכמיטאג. יעצט וואס טוט די זון די אלע אנדערע צייטן? וואס טוט די זון פון אינדערפרי ביז שפעטער? דאס הייסט אונז ווייסן דאך אפילו די פלאץ וואס אונז וואוינען מיר, לאמיר זאגן ס'איז נאר טויזנט פרסאות, ווען אונז זעהן מיר די זון איז דאס נאר איין שעה פונעם טאג, אבער די רעשט שעות פונעם טאג באדינט זי דאך ערגעץ אנדערשט. עס מוז דאך זיין אז די גאנצע וועלט איז אסאך אסאך גרעסער ווי 6000 פרסאות. איז ווייטער, קומסטו מיר רבא און זאגסטו מיר רבא די גאנצע וועלט איז נאר 6000 פרסאות, לכאו' עס קען דאך נישט זיין. און פאר דעם זאגט די גמרא נאכאמאל תיובתא ביסטו גערעכט. טאקע א שווער, רבא איז אפגעפרעגט. די פערדע קשיא איז תא שמע, דאמר רבי יוחנן בן זכאי, מה תשובה השיבה בת קול לאותו רשע, וועלכע תשובה, וועלכע ענטפער האט די בת קול אים געגעבן פאר יענעם רשע, רעדט מען פון נבוכדנצר, בשעה שאמר ווען ער האט געזאגט, אעלה על במתי עב, אדמה לעליון. איך וועל צוגיין צום באשעפער, און איך וועל מיך גרויס מאכן, איך וועל מיך צוגלייכן ווי א גאט, דאס הייסט איך וועל ארויפגיין צום באשעפער, איך וועל צוקומען צו אים, איך וועל ארויפגיין. יצתה בת קול, געקומען א בת קול, ואמרה לו האט געזאגט צו אים, רשע בן רשע, זאלסט וויסן דו ביסט א רשע, א זון פון א רשע, בן בנו של נמרוד הרשע, דו ביסט שוין א אייניקל פון נמרוד הרשע, שהמריד את כל העולם כולו עלי במלכותו, וואס ער האט שוין פרובירט צו מאכן א מרידה דא. דו פרובירסט נאכאמאל. ווייסט וואס? לאמיר מאכן דעם חשבון. דו ווילסט ארויפקומען צו מיר, זאגט דער באשעפער, לאמיר מאכן דעם חשבון. כמה שנותיו של אדם, ווי לאנג לעבט א מענטש? שבעים שנה, ואם בגבורות שמונים שנה, זיבעציג יאר, עסט ווערן אלט, עסט זיין אכציג יאר. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ימי שנותינו בהם שבעים שנה, ואם בגבורות שמונים שנה. איז לאמיר מאכן דעם חשבון, אין דיינע זיבעציג אכציג יאר, לאמיר זען ווי ווייט דו קומסט אן. און מאכט ער דעם חשבון אזוי, מן הארץ עד לרקיע, מהלך חמש מאות שנה. נאר פון די ערד ביז ארויף צום רקיע האסטו שוין 500 יאר וואס דו מוזט גיין. ועוביו של רקיע, די ברייטקייט, די דיקקייט פונעם גאנצן רקיע, איז נאכמאל מהלך ה' מאות שנה, איז נאכמאל 500 יאר. ובין כל רקיע לרקיע מהלך ה' מאות שנה, וכן בין כל רקיע ורקיע. דאס הייסט, לאמיר מאכן דעם חשבון, אונז ווייסן אז ס'דא זיבן רקיעים, און צווישן יעדעם איינעם האסטו א לאך וואס איז נאכמאל אזוי ברייט ווי די גאנצע רקיע. איז מוזטו האבן כאטשיג פופצן מאל 500 יאר כדי קענען צוקומען צו מיר. דאס הייסט נאר ארויסקומען פון די ערד ביז אריין צו די ערשטע רקיע האסטו שוין 500 יאר. זאגסטו דו ווילסט צוקומען צו מיר? זאגסטו אדמה לעליון איך וועל מיך צוגלייכן, איך וויל צוקומען צו דיך, איך וועל מיך צושטעלן צו דיך, איך קען מיך קאנקורירן מיט דיך, אזוי ווילסטו זאגן? זאלסטו וויסן אך אל שאול תרד אל ירכתי בור, די איינציגסטע פלאץ וואו דו וועסט יא אנקומען איז אריין טיף אין גריב אריין, דארטן וועסטו אנקומען. אבער זעה איך פון דא, ווי רש"י שמועסט אויס, אז מיר ווייסן די הויכקייט פון די וועלט און די ברייטקייט איז די זעלבע. איז אויב מוז איך גיין 500 יאר פשוט אנצוקומען צו די ערשטע רקיע, אויב אזוי די ברייטקייט איז דאך אויך אזוי, האסטו נאכמאל 500 יאר. איז אז מיר ווייסן אז א מענטש קען גיין צען פרסאות אין איין טאג, יעצט גיי מאכן דעם חשבון ווי לאנג ס'דויערט דיך צו גיין פאר 500 יאר, וואס אין יעדע יאר האסטו 365 טעג, וואס יעדן טאג קענסטו גיין צען פרסאות. פרעג איך דיר, די וועלט נישט גרעסער ווי 6000 פרסאות? אוודאי אסאך אסאך גרעסער. פאר דעם זאגט די גמרא נאכאמאל תיובתא, איז דאס א קשיא אויף רבא, און דאס וואס רבא האט געזאגט אז די ברייטקייט פון די וועלט איז 6000 אמות, תיובתא דאס איז אפגעפרעגט.